Hola, hoy vamos a pintar esta linda camiseta estilo Miró con esténciles combinados. Lo que vamos a necesitar es el diseño que te damos en nuestra web, láminas de acetato y tu camiseta lavada. Lo primero que haremos será transferir el diseño al acetato con un rotulador indeleble. En este primer stencil solamente trabajaremos con las figuras en color negro. Así y todo, transfiere también algunas partes adicionales del diseño. Con un cúter, retira el diseño intentando dejarlo entero. Como ves, en este primer stencil, más que nada hemos delineado todo lo que sería la figura negra. Adicionalmente, hemos añadido la estrella, el centro amarillo y algunos diseños más para aprovechar el stencil. Quiero que te fijes en las uniones que hemos tenido que dejar, porque si no nuestro stencil no podría funcionar. Posteriormente pintaremos sobre estos restos de unión. En otro acetato dibujaremos las partes restantes para irlas calzando posteriormente sobre nuestro trabajo. Empecemos a pintar. Lo primero será fijar el stencil que hemos hecho con un poco de cinta de pintor sobre nuestra camiseta. Ahora vamos a empezar a aplicar pintura textil negra con un pincel especial para estarcido. Aplica la pintura con golpes verticales y vuelve a pasar por las zonas que creas que necesitan más pintura. Pintar todo lo negro de una sola pasada nos ahorra mucho tiempo y lavadas de pincel. Vamos a empezar a aplicar los colores. Comencemos con el amarillo y pintaremos todas las cosas amarillas que tengamos. Cambia a pinceles más delgados cuando los diseños sean más pequeños. Pintemos ahora los detalles en rojo. Por último, nos queda un detalle en verde. Una vez terminados de pintar todos los detalles de este primer stencil, espera unos minutos y luego retíralo. Mira qué chulo nos ha quedado. Ahora necesitamos darle unos retoques. Cuando hicimos nuestro stencil tuvimos que dejar unos puentes de unión para que quedase en una sola pieza. Lo que toca ahora es pintar de negro estas juntas blancas para que nadie sepa que ahí hubo un puente de unión. Para hacerlo más fácil y rápido puedes usar un pincel de cerda. Cubre así todas las uniones. Vamos a comenzar a trabajar con el segundo stencil. Con este stencil vamos a cubrir la zona alta, para lo cual he dejado este pedacito tapando el negro y también los diseños más abajo. Lógicamente, los diseños anteriores quedan cubiertos para protegerlos. Así es que ahora vamos a pintar la parte superior con amarillo, teniendo mucho cuidado de no levantar el stencil. Para pintar las bolas difuminadas, pinta primero en el centro y luego suavecito ves pasando hacia alrededor. Ahora empieza a aplicar los colores. Yo prefiero ir trabajando color por color para no tener que estar lavando los pinceles y poder llenar mi trabajo de agua. Este es el mejor momento para retocar cualquier línea blanca que te haya quedado. Con un tercer stencil termino de pintar las zonas grandes. Ahora vamos a empezar a pintar los detalles con pincel. Ahora vamos a ponernos a delinear con un pincel liner y pintura negra para que tome un aire más Miró.
Usa el palito de madera de tu pincel para pintar las bolitas. Ahora vamos a pintar el fondo. Para ello vamos a proteger el diseño que ya tenemos con los recortes de los centros del stencil y cubriendo la zona de en medio. Asimismo realizaremos un marco con cinta de enmascarar para proteger la camiseta. Con una esponja marina empezaremos a aplicar la pintura azul de fondo. Ahora pintaremos la zona del fondo en color verde usando nuevamente la esponja. Ahora ya solo queda retirar la cinta de enmascarar y los esténciles. Como último paso, recuerda fijar la pintura con calor y aplicar fijador textil. Espero que este proyecto te haya gustado. Márcalo como tu favorito y con un me gusta, suscríbete a nuestro canal, síguenos por Facebook, Twitter y Google+, y haz clic en estas imágenes para ver más vídeos. Nos vemos muy pronto. Adiós.